Pelajaran membatik yang didapat dari keluarga suami Profesor Dr. Amroni Derajat MAG di Pekalongan dan Jogja, dan juga pengalaman keliling ke sentra-sentra penghasil batik yang ada di Jawa, Evi Amroni memulai usaha batiknya pada tahun 2007 dengan brand batik Langgang. Seiring waktu, ketertarikan akan motif Melayu, karo dan nias yang unik dan indah membuat Evi lebih cenderung memilih motif-motif daerah ini untuk dijadikan kreasi batiknya. Motif yang ditampilkan pada hari ini adalah perempuan, warna kuning Melayu, motif awan, semayang, dan bunga petola, melambangkan keindahan dan kesejukan. Warna hitam biru, daerah karo motif tapak raja Sulaiman, melambangkan kesucian, dan motif bunga gundur melambangkan keindahan. Contohnya tepak siri, payung Melayu, gorga, istana Maimun, bunga kuda laut, Nio Solo Claviga, dan lain-lain. Rumah Batik Regar beralamat di Jalan Matahari Raya nomor 58 Helvetia Medan. Rumah Batik Regar berdiri sejak tahun 2016, di mana tempat ini kesatuan dari mulai produksi dan showroom pemasaran. Eksistensi Rumah Batik Regar lebih mengutamakan kepada karya, di mana dalam proses produksi hampir keseluruhan manual sehingga memerlukan tenaga kerja. Profil Rumah Batik Pelopor. Rumah Batik Pelopor didirikan oleh Ibu Sri Wahyuni
inspirasi hasil alam sumut berupa pelepah dan buah sawit dengan bahan viskos dan pewarnaan nampol. Profil rumah batik pendopo dan suami Ibu Ari Antonia diperkoordinir maupun mencoba belajar mencantik batik. Hasil dari pelajaran mencantik batik ternyata diminati oleh rekan-rekan. Pada tahun 2004, Ibu Marti beranikan diri untuk mendirikan perusahaan seni pendopo sebagai bentuk kecintaan terhadap budaya dan seni rupa Indonesia, khususnya batik. Tidak hanya sebagai basis penjualan batik hasil karya beliau, Sanggar Seni Pendopo tidak menjadi rumah bagi para murid ataupun masyarakat yang ingin belajar membatik. Sanggar Seni Pendopo pernah menjadi UMKM tahun terbaik 2016, menerima lagi dan mendapatkan kesempatan untuk memamerkan hasil karya di Festival Indonesia Jakarta hingga saat ini. Profil selanjutnya, profil batik kreasi, didirikan Ibu Nurmayanti pada tanggal 23 Oktober 2010 yang beralamat di Jalan Makmur, Tercut, Setuan. Batik kreasi Medan memproduksi batik dengan corak etnis budaya yang ada di Sumatera Utara. Batik kreasi memiliki filosofi makna budaya. Profil tebing batik didirikan oleh Hijrah Saputra pada tanggal 24 April 2014 yang beralamat di Jalan Damar Sari, Kota Tebing Tinggi. Motif pemula batik diambil dari ikon dan ciri khas Kota Tebing Tinggi seperti batik Tugu Perjuangan 13 Desember, batik Urpil, batik warna yang dikombinasi dengan ornamen Melayu dan Maluku. Profil batik Azhara didirikan oleh Ibu Herleni yang beralamat di Jalan Rumah Potong Hewan Mabar. Usaha yang berdiri tahun 2016 ini diawali oleh kecintaannya terhadap budaya Indonesia dan sekaligus memperkenalkan batik Medan dengan motif ikon kota Medan berkombinasikan Melayu dan Batak. Ya, marilah kita saksikan bersama Bapak dan Ibu yang kami hormati. Inilah produksi batik dari 9 pengrajin dari kelompok Batik Harmoni.
bantuan program sosial Bank Indonesia yang dibuat oleh Ibu Evi Amrun dari Rumah Batik Langga. Kita berikan sambutan yang meriah.
kepada produksi hasil batik 9 kelompok batik Batik Harmoni. Dan selanjutnya adalah penyerahan buke. Kami undang untuk dapat hadir di depan. Dari Batik Langgam, dari Batik Sanggar Seni Pendopo, dari Batik Azahra, dari Batik Kreasi, dari Batik Siti Khadijah. Kami juga mengundang dari Batik Adina, Batik Tebing Collection, dan Batik Regar. Ya, penyerahan bangket bunga kepada 9 pengrajin batik harmoni ini akan disampaikan oleh Bapak Wiwik Sisto Widayat, Bapak Ibrahim, Ibu Demina, dan semua kepala dinas. Satu dua. Mohon maaf sebelumnya, penyerahan bangket bunga ini akan dilakukan oleh Kepala Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Sumatera Utara. Untuk itu kepada Bapak Wiwik Sisto Widayat, kami mohon kesediaannya untuk naik ke atas panggung. SDA,